Alors, on va commencer par l'exercice 1. Alors, qu'est-ce qu'il dit l'exercice 1? On dispose de n boîtes pouvant contenir de 0 jusqu'à n boules numérotées de 1 jusqu'à n. On place les n boules au hasard dans les n boîtes. D'accord? Il y a n boîtes. La boîte numéro 1, la boîte numéro 2, jusqu'à la boîte numéro n. D'accord? Maintenant, n boules numérotées de 1 jusqu'à n. D'accord? Oui. Alors. Monsieur, واحد الحاجة ما فهمتهاش. Monsieur قال pouvant contenir de 0 à 1 boule. واش هذا في الطوطال؟ هاد لا كاز هادي هاد لا بواط تقدر تكون فيها بول وحده، تقدر تهز جوج ديال لي بول، تقدر تهز كلشي كاع. تقدر ما يكون فيها والو، تكون فيها غير وحده. ولكن في لاصوم ديال كاع لي بواط عندنا ان بول. ولكن هذوك لي ان بول نقدروا كلهم نحطهم غير في الاولى والاخرين نخليهم خاوي. Alors la question c'est quoi? On désigne par n la probabilité que chaque boîte contient exactement une boule. يعني حنا عندنا واحد l'événement هو مثلا A. هذا l'événement il dépend de n bien sûr. يعني هو chaque boîte contient exactement une boule. D'accord? Chaque boîte contient exactement une boule. On cherche quoi? Nous, on cherche Pn. Mais Pn, c'est quoi? C'est la probabilité de l'événement AN. Et bien sûr, on sait que la probabilité de AN, c'est cardinal de AN divisé par cardinal de oméga. Et à quoi est égal cardinal de oméga? Cardinal de oméga, c'est n à la puissance n. Est-ce que c'est clair? Il y en a normalement, انتبهوا معايا باش تفهموا مزيان. مثلا انا غادي le nombre de tous les possibilités. مثلا la case 1 شحال عندها من possibilité. نقدر ندير فيها la boîte 1، نقدر ندير فيها la boîte 2، donc عندها n possibilité. ولا نبدا بهذه la boîte 1. هاد لا بول هادي شحال عندها من possibilité باش نبلاصيها؟ n possibilité. d'accord؟ يعني عندي la boîte، عندي la boule 1 عندها n possibilité. la boule 2 شحال من possibilité عندها؟ هاد لا بول 2 مثلا واخا حطيت لا بول مثلا 1 هنايا، راه نقدر نجيب ثاني هاد لا بول 2 نحطها فوق منها، يعني حتى هي كتبقى عندها ان بوسيبيليتي. داكوغ؟ مثلا الا مشيت حتى لا بول نيميرو ان، لان هاد لا فورماسيون اللي عطاوك هنا ان شاك بواط بو كونتونور دو 0 جيسكا ان، كتقول لك ان حتى لا بول نيميرو ان حتى هي عندها ان بوسيبيليتي. يعني لو برانسيب دو دينومبرومون كيقول لك كنضرب لي بوسيبيليتي في بعضياتهم n fois n fois n fois n fois n هي n à la puissance n. دونك هذه هي كاردينال دو اوميغا. ولا نقدروا نقولوا واحد القضيه اخرى، مثلا غنقولوا شاك بوسيبيليتي دونك est une n list. دونك واش عقلتوا على هذا الشيء ولا لا؟ ولا بحال الا عندك تيراج avec remise de n boules parmi n boules. D'accord? Pour normalement باش ندوزو للكاردينال دو A، comment calculer cardinal de A? Cardinal de A, شنو قال لك؟ chaque boîte contient، donc chaque boîte contient une seule boule. بمعنى la boule numéro T1 شحال عندها possibilité؟ عندها n possibilité. ولكن إلا حطينا مثلا la boule numéro 1 هنا، la boule numéro 2 ما بقاش عندها الحق تحط هنا. غادي تبقى في وحده. دونك غتبقى n moins 1 وغنبقاو غاديين n moins 2 حتى الاخرى هي 1. دونك لو برانسيب دو دينومبرومون كيقول لنا غنضربوا لي بوسيبيليتي بعضياتهم. بمعنى غتكون عندنا شحال؟ هي n فاكتوريال. وهذا الشيء اللي مطلوب هنايا. ولكن بالنسبه لا ريداكسيون اش غتقولوا؟ بالنسبه لهذا الكاردينال دو اوميغا غتقولوا شنو هو؟ الكاردينال دو اوميغا هو لو نومبر دو n list، le nombre de n list parmi n éléments.
حاولوا تفادوا لنا شويه هذا الصداع هذا. دونك الكاردينال دو ا ان شكون هو؟ كتلاحظوا ان chaque possibilité est une permutation هو le nombre de permutations de n éléments. D'accord. يعني le nombre de permutations de n éléments معروف هو n factoriel. و les n listes parmi n éléments هي n à la puissance n. لأن عندكم les p listes. شكون هما les p listes parmi n éléments هما n à la puissance p. غير هنا دابا عندنا حنا n قدو قد p. صافي. دونك لي بي ليست شكون هما؟ مثلا كتكون عندك بحال اللي عندك واحد ان اليمون بحال بي اليمون بحال هكا خصك تعمرهم. يعني البي ليليمون الاول عنده ان بوسيبيليتي، الثاني عنده ان بوسيبيليتي جوسكا لا بي ام اليمون. هو عنده ان بوسيبيليتي دونك في الاخر كتلقى ان على بوسونس بي اليمون. غير هنا بي كيساوي ان، داكشي باش جاتنا ان على بوسونس ان. مسيو شنو هي بيرميتاسيون؟ وي بيرميتاسيون مثلا انتبهوا معايا، مثلا عندك هاد لونسومبل او داكور فيها مثلا ا بي سي، تقدر تصاوب منهم البيرميتاسيون. دابا انت ما كتقراش هذاك الفيديو ديال دينومبرومون اللي صيفط لك راه فيه هادشي. دينومبرومون نقدروا ناخذوا منهم مثلا كومبينيزون ولا نبداو بالارونجمون. دونك ضروري خصك تعرفوا هادو كاملين. دونك غنديروا مثلا ارونجمون de deux éléments. Deux éléments. Juste un exemple. De E. هاد les arrangements فيهم جوج. فيهم les sans répétition. ياك؟ وفيهم les avec répétition يعني كيتعاود. كنعاود ندير دابا رابيل على دينومبرومون. وكيمكن لك دير قلنا لي كومبينيزون. في المايك ديالكم عفاك في المايك ديالكم باش يبقى ما نسمعوش الصداع. حتى اللي بغى يسول اللي ما فهمش عادي يخدمو ويسول. الوغ بالنسبه لي بيرميتاسيون شكون هما؟ كنشد غير هاد لي زيليمون كنبقى نبيرميتيهم، بمعنى عندي مثلا ا بي سي وعندي مثلا نبدل بي مع ا، كتولي عندي بي ا سي. المره الثانيه نقدر نبدل سي مع بي بمعنى ا سي بي. هذيك ا تقدر تجي مثلا في المره الثانيه مثلا ا تكون هنا الوسط، تكون عندي هنايا بي وهنا سي. تقدر تكون ا الوسط وتكون هنايا سي عاد بي. تقدر تكون بي هي للوسط، مثلا اش درت هنايا ا بي سي. مثلا بي ندير بي الوسط هنا ونقلب سي مع ا. داكوغ دونك ا كاينه الوسط بي مع سي هادي معاودين. دونك غادي ندير هنايا باش ما نغلطش حتى وحده غادي نعاودهم كاملين. دابا اش غادي نقول؟ غادي تقدر تكون عندي في الاول ا الثاني بي و سي. نقدر تكون في الاول ا ولكن نبدا بسي عاد بي. تقدر تكون في الاول بي وهنا ا سي. تقدر تكون في الاول بي وهنا سي ا. تقدر تكون في الاول سي والاخرى بي ا ولا سي و ا بي. اذا شحال كاينه من بيرميتاسيون هادو؟ كاينين 6 بيرميتاسيون. شوفوا راني كتسمعني. كنسمعك. داكوغ 6 بيرميتاسيون. حنا دابا اللي عندنا هاد 6 بيرميتاسيون دو 3 زيليمون باش غنعرفوهم كنديروا 3 فاكتوريال باش نعرفوا لي بيرميتاسيون كاملين. بمعنى هي 3 فوا 2 فوا 1 مزيان هي 6. واضح. دابا غنمشيو لي زارونجمون. ارونجمون دو 2 زيليمون بمعنى كندير كوبل فيه جوج ديال لي زيليمون. وهاد الارونجمون سون ريبيتيسيون بمعنى غتكون عندي سوا ا بي سوا بي ا سوا ا سي سوا سي ا soit BC, soit CB. D'accord?
Donc, combien d'arrangements sans répétition عندنا؟ شحال d'arrangements sans répétition؟ 6. Voilà. دابا les arrangements sans répétition كيفاش كنحسبوهم؟ إلا بغينا نعرفوا العدد ديالهم كاينه طريقه. شحال كندير أنا؟ Les arrangements راه هما A2 parmi 3. كيفاش شنو كندير؟ كنبدا ب 3 كنضربها في اللي قبل منها une fois كندير جوج ديال لي فاكتور كنحبس هي 6. هما هادو لي نومبر ديالي. وحتى A1 parmi 3 ستة لا؟ نعم A1 parmi 3 حتى هي كتعطيك 6 لا؟ حنا كناخذوا arrangement de 2 éléments جوج اللي كتاخذ A و B ماشي واحد. فين دابا الا كانت ريبيتيسيون شنو غيكون عندي؟ غيكونوا عندي هادو نيت وغيتزادوا عليهم وحدين اخرين. شكون هما AA يعني نقدر نعاود BB صحيح دي CC بحال ديك الامكانيه ديال ان مثلا هادوك لي بواط نقدر نحط فيهم مثلا جوج ولا ثلاثه ولا اربعه. داكوغ. اذا هنا شنو غادي نقول؟ شحال هو النومبر دو ريبيتيسيون؟ دونك لو نومبر دو le nombre d'arrangements avec répétition شحال نقدروا نلقاوه؟ هو 3 على بيسونس يعني شحال عندي من ليرن وانا كناخذ arrangement de 2 éléments يعني شحال؟ هي على بيسونس 2. ما عرفتش انا يوزر شكون هو، خصو يقول لنا سميتو. شي واحد كاتب يوزر وباغي يدخل خاصو يعطينا السميه باش نعرفوا شكون هو نقدروا ندخلوه. دونك كاين زين بحنصالي، نورا جندلي، محمد شوفاني، الآية الموحي. هاد اللي كاتب يوزر وكيتسنى باغي يدخل الغيونيون قول لي كتب سميتو باش نعرفوا شكون اللي داخل معنا. وقيلا كان دابا داخل وخرج يمكن ما عرفتش واش داخل وخرج ولا. المهم خصو يكتب لنا سميتو. متفقين معايا ياك؟ دونك اش قلنا دابا؟ هي شحال؟ هي 3 وكاري هي 9 لان كنحسبوا هاد 6 اللي كانوا هنايا زايد هاد 3 اللي غيتزادوا. واضح؟ دابا انتبهوا معايا. دابا الا بغينا الكومبينيزون ديال 2 زيليمون، الكومبينيزون ديال 2 زيليمون شنو هما؟ يعني بحال دابا هادو كنعاودوهم جوج مرات ما كاينش لوردر. بحال هادي باغا تولي غير ا بي يعني لوردر ني با امبورطون. متفقين؟ بحال دابا هاد الجوج هادو غيوليو وحده هي ا سي. دونك وهادو شحال؟ حتى هما غيوليو وحده هي بي سي. اذا شحال هو لو نومبر دو كومبينيزون دو 2 زيليمون؟ دونك لو نومبر دو كومبينيزون دو 2 زيليمون هو اللي كنديروا ليه حنا سي 2. مسيو هذاك راه وقع رشيد قال لي بغيت ندخل بالبيسي. واخا صافي. المهم انا عارف شكون وصافي. الوغ دونك هنا اش غتولي عندي؟ قلنا لو نومبر دو كومبينيزون هو هذا، ولا كديروا داك الرمز اللي كتعرفوه من قبل سي 2 باغمي 3. اذا شحال غيولي؟ هو 3. علاش هذا عطاني 3؟ لان اصلا حنا كيفاش كنحسبوا هذيك سي 2 باغمي 3؟ اذا بغينا نحسبوا نديروا هي ا 2 باغمي 3 ديفيزي باغ 2 فاكتوريال. يعني بحال كنشدوا هاد اللي عندنا سون ريبيتيسيون اللي هما كانوا 6 وكنحيدوا منهم لوردر. بحال هنايا كنحيدوا منهم لي بيرميتاسيون. دابا هاد الجوج شنو هما؟ سو سون لي بيرميتاسيون دو 2 زيليمون. وبيرميتاسيون دو 2 زيليمون هي 2 فاكتوريال. بحال دابا هنا كانت بيرميتاسيون دو 3 زيليمون هي 3 فاكتوريال، هنا غير 2 فاكتوريال. كيف غتولي عندي؟ هنايا هي 2 فاكتوريال هي 2 كيوليو 3. دونك هنا عندي 3 زيليمون ها هما شفتوهم. اذا الا رجعتوا معايا مثلا لابواط اللي كانت عندنا حنايا هنا كانت عندنا شحال فيها؟ كاين عندنا مثلا ان فوا، يعني كل بوسيبيليتي اشنو هي؟ كل بوسيبيليتي يمكن نعتبروها بحال لي ليست. الليست فيها ان اليمون، ولكن واش كاينه الريبيتيسيون ولا لا؟ مثلا واش لا مثلا هنايا يمكن لي ندير اكثر من بول هنا ريبيتيسيون. يعني شحال؟ بحال الا قلتي هي ارونجمون كان ارونجي ان اليمون parmi n ياك parmi n éléments. ولكن واش هاد l'arrangement sans répétition؟ ماشي sans répétition، avec répétition. بمعنى غادي ندير هي n على puissance n. واضح؟ ناصر وي مسيو. هما هادشي. وي مسيو. يلا ندوزو دابا ليكزارسيس ديالنا. اش كيقول لنا ليكزارسيس؟ دونك شنو كنا قلنا؟ كنا بين شنو الكاردينال ديال هذاك و كنا حاطين باللي probabilité بي ان اش غتساوي هو لو نومبر دو بيرميتاسيون ديال هذوك لي ان اليمون
divisé par le nombre ديال les arrangements n arrangements avec répétition صافي ميم راه شرحت لكم لي ديتاي كيفاش دابا ندوزو مسيو لهاد ولكن ما فرقتيهاش بحال ما درتيش كل بواط كيفاش ما درتيش كل بواط انا درتها بواحد لا ميثود اخرى ما عرفتش واش قلت زعما قلنا لك صيفطنا الجواب ديالك ما صيفطتي لنا والو ولكن درت بحال دابا الاولى هي ان على ان n وفوا ان موان 1 على ان فوا ان موان 2 على ان فوا ان موان 3 على ان حتى هي هادشي ممكن مثلا بغيتي تقول مثلا هنايا بغيتي تقول مثلا شنو خصك تاخذ شي ايفينمون ياك بغيتي تقول تنسمي مثلا ديال كل بواط مثلا بغيتي تقول لو نومبر دو بول مثلا دون شاك بواط لو شاك بواط يعني اش غادي تقول مثلا هذه شحال فيها من بول مثلا ان بوسيبيليتي ياك وي ايوا الثانيه ان موان 1 بوسيبيليتي ان موان 1 ايوا في الاخر غتبقى 1 والاولى ما غتبدلش غتبقى ديما كاردينال اوميغا هي ان فوا ان فوا ان فوا ان هي يعني ان هي ان فاكتوريال على ان على بيسونس ان غير هو خاصك دير لا ريداكسيون كما درنا قبل وصافي غتقول ان خاصها لا ريداكسيون هادو هما لو نومبر دو بيرميتاسيون دو ان éléments وهادو هما لي نومبر d'arrangement de n éléments avec répétition parmi n éléments ولا غتقول هما le nombre de n list de n éléments كما كتبنا قبل نرجعوا دابا لهادي comment démontrer que Pn على Pn plus 1 pas de question بعدا بالنسبه للاخرين وي نعاودو القيمه وي Ça درنا 3 au carré avec remise. لا تعرفك سكتوا لي المايك ديالكم خلوا اللي غيهضر هو اللي يخدم المايك ديالو نعم قلت للمسيو درنا 3 au carré حيت عندنا avec remise. سالينا داك 3 وكاري راه غير اكزومبل واش فهمتي يا داك زعما درنا ان على بو. افيك غوميز فيك يكون عندك مثلا شوف دابا انت فاش يكون عندك غوميز كتكون عندك ان اس بي اذا كانت عندك ارونجمون كدير ا بي باغمي ان اذا كانت عندك كومبينيزون كدير سي بي باغمي ان هي اللي كنرمزوا لها حنايا بي باغمي ان متفقين عطيتك هذاك ليكزومبل ديال 3 باش تحاول تفرق ما بيناتهم ثلاثه دابا حنا في الاول اش عندنا دابا مثلا خاصكم ديما تذكروا داك البرانسيپ دو نومبرومون انت غتقول مثلا لي بوسيبيليتي ياك دابا اول حاجه عندك هنايا ان بواط من واحد حتى ل داكوغ عندك هنايا مثلا باغي تعمرهم بلي بول هاد لي بول كيبداو مناش من واحد جوج حتى ل اول حاجه غتمشي تبدا بهادو لا بروميير بول شحال من بوسيبيليتي عندها دابا راه باغي نحسبوا كاردينال ان هي ان بوسيبيليتي ولا بول الثانيه شحال من بوسيبيليتي ان موان 1 بوسيبل. علاش ان موان زا تقدر لا علاش ان موان زا راه كنحسبوا كاردينال دو اوميغا ماشي كاردينال ديال ولكن عمرت لها بلاصه هذيك. وراه قال لك هنايا تقدر تاخذ من 0 حتى ل كل بواط تقدر تهز من 0 حتى ل اليمون فهمت. متفقين هذاك الشيء اللي كتقول انت هذاك الشيء اللي كتقول انت راه على ليفينمون اللي حطيناه هذاك الشيء باش يتحقق لك ليفينمون chaque boule contient exactement une boule. Chaque boîte contient exactement une boule. فهمتي؟ يعني هذاك الشيء اللي دار ليتا ديال ليفينمون حنا ما كيهمناش دابا ليفينمون حنا بغينا نحدو كاردينال دو اوميغا كيقول لك هاد لابول تقدر تحط فيما ماشي مشكل لان كل كاز كتقدر تهز من 0 حتى ل تقدر شي كاز تبقى خاويه كاع متفقين يعني هاد الاولى عندها ان بوسيبيليتي الثانيه حتى هي عندها ان بوسيبيليتي الثالثه ان بوسيبيليتي دونك عندك هي ان فوا ان فوا ان فوا ان هي ان على بيسونس ان هذا بالنسبه للكاردينال اوميغا بالنسبه للكاردينال ديال ان باش يتحقق لك ان بالنسبه لهاد الاولى غتشد واحد البوسيبيليتي واحد ان بوسيبيليتي يعني مثلا الا جات هنا بالنسبه للثانيه كتبقى لها ان موان 1 بوسيبيليتي ملي كتضرب هذوك لي بوسيبيليتي بعضياتهم اون يوتيليزون لو برانسيپ دو دينومبرومون كتبقى عندك ان فاكتوريال ولا تهني راسك شويه تكون شويه سوفيستيكي بالهضره اش غتقول مثلا غتقول انت اون بلاس لي ان بول او هازار دون ان بواط دونك اون ا ان فاكتوريال
n factoriel représente tous les nombres tous les permutations possibles. Ou bien sûr, cardinal de oméga, on dit n liste parmi n. Ça veut tu la réponse directement. D'abord, on m'attend pour la réponse. Je dis que c'est pas direct. Merci, monsieur. C'est la rédaction. La question 2A. Oui, monsieur. Voilà. On a Pn divisé par Pn plus 1. Donc, je vais ناخذ ورقة كبيرة شوية باش دابا حنا شنو بينا؟ On a Pn كتساوي شحال؟ n factoriel sur n à la puissance n. D'abord, خصنا نشوفوا montrons que شنو قال لنا؟ montrons que Pn على Pn plus 1 كبر أو تساوي جوج. أكبر أو يساوي 2. يلا نمشيو نحسبوا هذه. On a Pn divisé par Pn plus 1. C'est quoi? Normalement, c'est n factoriel. n à la puissance n multiplié par l'inverse de Pn plus 1, n plus 1 factoriel à la puissance n plus 1 divisé par n plus 1 factoriel. Oui. نديرو Pn plus 1 وكناخذوا لي l'inverse المقلوب ديالو. Donc, شحال يعطينا هذا؟ هو n factoriel divisé par n à la puissance n fois n plus 1 à la puissance n 1 à la puissance n على n plus 1 fois n factoriel. fois n factoriel. Donc, غادي نسامبليفي باش n plus 1 مع n plus 1 غنسامبليفي بهذا مع هذا. Donc, il reste quoi? Il reste n plus 1 à la puissance n divisé par n à la puissance n. C'est bien. نقدر نشركهم. عندي n plus 1 divisé par n. ou tout à la puissance n. Donc, نكتبوا هذه شحال؟ Il y a 1 plus 1 sur n. ou tout à la puissance n. إذا نقدر هنا نخدم بهذيك الفورميل ديال البينوم دو نيوتن. اش كتقول الفورميل ديال البينوم دو نيوتن؟ La somme à la puissance n ou la somme pour k allant de 0 jusqu'à n de c parmi n a à la puissance k fois b à la puissance n. Donc, غادي نخدم بها على اساس ان a هو 1 و b هو 1 sur n. Donc, شتولي عندي هذه égale la somme de k allant de 0 jusqu'à n de k parmi n fois نخلي هاد a à la puissance k نديرها فوق 1 sur n. Il y a 1 sur à la puissance n à la puissance k multiplié par 1 à la puissance n moins k. Donc finalement, on trouve quoi? C'est la somme de k allant de 0 jusqu'à n de ck parmi n multiplié par 1 sur n à la puissance k. C'est ça? Donc, pour k égale 0, je vais développer normalement. Pour k égale 0, ça va donner C0 n. Monsieur, ما كاينش غلط. ماشي 1 à la puissance k. 1 à la puissance k, là, il y a 1. Ah, ça. صافي. Il y a une autre ضعفة qui désactive le mic d'hier. Plus C1 parmi n divisé par n à la puissance 1. Plus, je vais écrire ça pour k allant de 2 jusqu'à n de ck parmi n 1 sur n à la puissance k. J'ai pris juste, normalement, ça, ce terme correspond à k égale 0. D'accord? Et ce terme correspond à k égale 1. Et ici, j'ai laissé la somme à partir de 2. Alors, ça va donner, cette quantité est toujours positive. Et ça, c'est quoi? C0 parmi n, c'est 1. n à la puissance 0, c'est 1. Donc, ici, il reste 1. Plus, ici, C1 parmi n, c'est n, multiplié par 1 sur n. Plus une constante, c'est-à-dire que là, on se met à A. D'accord? La constante, on se met à A.
Donc, la quantité là, c'est méta A. Donc, il reste quoi? N, il va se simplifier avec N, il reste 2 plus A. D'accord? Or, la quantité A est positive. Donc, si j'ajoute 2 plus A, ce sera supérieur ou égal à 2. Or, 2 plus A, c'est quoi? Ce n'est rien d'autre que cette quantité. Donc, Pn divisé par Pn plus 1, c'est supérieur ou égal à 2. Pas de question? يلا نورا كاين شي سؤال؟ رشيد مسيو واش ما غلطتيش في ديك لا لا مسيو. لا لا ما غلطش ما غلطش. خليها تقول لك. عندنا لا ماشي ان راه بحال شي هادو تقدري تستعملي مثلا ا بلس بي ولا تقدري ديري بي بلس ا، ماشي مشكل. يعني هنا تحطي ا ولا تحطي بي راه بحال هذه راه كتساوي هي لا سوم ديال ك ايكال 0 de ck parmi n ديال b à la puissance k a à la puissance n moins k. حقك ديري هذه عوض هذه، غير انت غتختاري شكون اللي ساهله. علاش اختاريت انا هنايا 1 على puissance n moins k؟ حيت 1 غادي يبقى واخا تحط لي حطيته هنا غادي يبقى ديما داكوغ، ماشي مشكل. سي بيان اون باس. وي مسيو كلشي مفهوم. واخا لا كيسيون سويفونت شنو كتقول؟ Qu'est-ce qu'elle dit la question suivante? La question suivante qui veut en déduire que Pn est inférieur ou égal à 1 sur 2 à la puissance n moins 1. D'accord? On va passer maintenant. Alors, ça va donner quoi? Qu'est-ce qu'on a montré? Question B. On a montré que Pn على Pn plus 1 Hein? كبر أو تساوي 2. Donc, on peut dire que Pn plus 1 divisé par Pn par passage à l'inverse est inférieur ou égal à 1 sur 2. C'est-à-dire Pn plus 1 est inférieur ou égal à 1 demi Pn. D'accord? Maintenant, je peux écrire alors شنو قلنا؟ عندنا جوج طرق، soit نديروا soit on utilise le principe de récurrence، soit ندير واحد لا ميثود اللي كنا خدمناها الخطره اللي فاتت. الا خدينا مثلا n هي 0 شنو غتولي هذه؟ Est-ce qu'on a le droit de prendre 0? Non. Si on commence par 1 عطينا P2. مسيو علاش ما عندناش الدروا ناخذ 0؟ حيت عندك لا probabilité شنو هي؟ عندك Pn هي شحال؟ هي n factoriel sur n à la puissance n. Donc 0 à la puissance 0, ça n'a pas de sens. D'accord? Donc, on dit نبداو بواحد. متفقين؟ وي مسيو. Donc, نبداو بواحد. Donc, شنو تعطينا هذه؟ P2 c'est inférieur ou égal à 1 demi fois P1. هذه إلا خدينا n كتساوي 1. إلا خدينا n كتساوي 2 شنو غنلقاو؟ P3 inférieur ou égal à 1 sur 2 fois P2. ونبقاو غادي مثلا حتى ل Pn. تكون inférieur ou égal à 1 sur 2 fois Pn moins 1. Donc, par multiplication, terme à terme, bien sûr, et ceci est possible car tous les termes sont positifs. Donc, on dit la multiplication à terme, la probabilité ديما كتكون positive. On a, alors, شنو كنلقاو إلا ضربنا هادو terme à terme؟ لأن غتلقى P2 fois P3 fois jusqu'à Pn. Mais avant Pn, j'ai Pn moins 1. Inférieur ou égal 1 demi fois 1 demi fois 1 demi. Combien d'1 demi? 1 demi à la puissance n.
Parce que normalement, on est en 1 demi à la puissance quoi? C'est pas n. On est allé de quoi? On a من commencé واحد à partir de 1 et on a fini en n-1. Donc c'est à la n puissance moins n 1. moins 1. Ça marche. Fois combien? Fois P1, fois P2, fois P3, jusqu'à combien? Jusqu'à Pn-1. Maintenant, je vais simplifier. Alors, je vais simplifier par quoi? P2 va disparaître avec P2. P3 avec P3. Entre غادي نتا Pn-1 غتمشي مع Pn-1. Il reste quoi? Le reste, c'est Pn inférieur ou égal à 1 sur 2 à la puissance n-1 qui est égal à 1 sur 2 à la puissance n-1 multiplié par P1. Mais P1, c'est quoi? P1, c'est 1 factoriel divisé par 1 à la puissance 1 qui est égal à 1. D'où, finalement, on va prendre Pn inférieur ou égal à 1 sur 2 à la puissance n-1. Est-ce que c'est clair? Ça marche? Non, mais c'est مزيان. Hmm? دابا ما فهمتش ديك باغ مولتيبليكاسيون تيرم ا تيرم. هذاك عندك الشيء اللي على اليسار ما فهمتوش. عندك مش دابا في ديك إذا عندك بي A صغر ان من موان 1. واسمعني، إذا عندك A1 صغر من B1 وعندك A2 صغر من B2 وعندك مثلا A3 صغر من B3 وكان هذا الشيء كلشي موجب، عندك الحق تكتب هذه لي بروبريتي ديال لوردر ان A1 فوا A2 فوا A3 راه صغر من B1 فوا B2 فوا B3. وي داكوغ، هادشي اللي درت، يعني هذا في هذا في هذا في هذا صغر من هذا في هذا في هذا. واضح ناصر؟ وي مسيو. ومن بعد كندير سامبليفيكاسيون لي تاغ اللي غيمشيو مع بعضياتهم، بحال دابا هذا غيمشي مع هذا وهذا غيمشي مع واحد كاين هنا وهذا غيمشي مع واحد. وي اذا غيبقى لينا هنا من هذه الجهه غيبقى بي ان وهذه الجهه الاخرى غيبقى هذا مع لي برودوي ديال ان دومي. هذه ميثود سهله يمكن تفهم. نقدروا نديروا طريقه اخرى، نقدروا نقولوا اون اش، انتبه معايا، اون بي ان divisé par Pn moins 1, Pn plus 1, est supérieur ou égal à quoi? À 2. Donc, Pn plus 1 sur Pn. ياك؟ ولا نديرو هنايا K لأنه valable pour K. وتجينا هنايا K وهنا K plus 1 inférieur ou égal à 1 sur 2. وندخلو هنا البرودوي. البرودوي ديال اش؟ ديال Pk plus 1 divisé par Pk inférieur ou égal pour K allant de 1 jusqu'à n moins 1. باش هنا في الاخر ندير تيليسكوباج. وهنا البرودوي ديال اش؟ ديال 1 sur 2 pour K allant de 1 jusqu'à n moins 1. هنا تيليسكوباج اش كيقول لي؟ هاد الفوقانيه كنرومبلاسيها هنا بمعنى غتولي عندي بي ان موان 1 بلس 1 ولتحت هاد 1 كنرومبلاسيها لتحت انفيريور ايكال. دابا خصكم واحد القضيه خصك تدوا ليها البال، تيليسكوباج الا عندك ان سويت اكا بلس 1 على اكا كنتي غادي هنا كا كتمشي من بي حتى لان راه كتبقى لك غير ا ان بلس 1 سور ا بي. هذا التيليسكوباج بالنسبه للبرودوي. كاينه واحد الخاصيه اخرى كتقول لك مثلا الا عندك البرودوي ديال واحد الكونستونت بور كا كيمشي من بي حتى لان راه هي هذيك الكونستونت اللي عندك. لا هذيك راه في لا سوم، هذا راه برودوي، هذه حتى هي خاصيه ديال البرودوي. اما داك الشيء اللي كتقول فيه حتى ديال لا سوم. اذا هنا اش غيكون عندي؟ هذه ان دومي كونستونت، دونك كتبقى عندي هي ان دومي على بيسونس لو نومبر دو تيرم هي ان موان 1 موان 1 بلس 1. دونك ان موان 1 الاولى موان بي اللي هي 1 بلس 1. في نهايه المطاف غتبقى عندنا بي ان ديفيزي بار بي 1 inférieur ou égal à 1 sur 2 à la puissance n moins 1. P1 حسبناها لقينا هي 1 دونك غتبقى عندي Pn inférieur ou égal à 1 sur 2 à la puissance. Ça marche شويه ناصر؟ وي مسيو وي مسيو. الا ما بغيتيش دير لا ريكيرونس. هذه مزيانه. ممكن دير ريكيرونس الا بغيتي. فاهمين؟ وي الريكيرونس هي تعطيك، لان الريكيرونس اش غدير؟ غتفترض ان Pn inférieur ou égal à 1 sur 2 à la puissance n moins 1 وملي دونك غتحقق منها بور n égal 1 غتفترضها صحيحه. ملي غتجي ل Pn plus 1 شنو هي Pn plus 1؟ هي 1 sur 2 هي inférieur ou égal à sur 2 fois Pn. غنبينوا هذه. دونك انت غتقول on a Pn inférieur ou égal à 1 sur 2 à la puissance n moins 1
وهذه غنضربوها في ان دومي بي ان غتولي عندنا 1 sur 2 على بيسونس ان. وهاد ان دومي هذه بي ان صغر من هذه وهذه صغر من هذه، دونك غتولي عندي بي ان بلس 1 صغر من 1 sur 2 على بيسونس ان. وحنا كنكونوا بينا ليطاب ديال بحال افترضنا هذه وبينا هذه، يعني حتى الريكيرونس يمكن يخدم لينا مزيان. نرجعوا دابا للتمرين ديالنا. On a fini l'exercice 1. ياك لا ليميت باقينا لا ليميت. Pour la limite, on a montré quoi? N, c'est une probabilité, elle est toujours positive. 1 sur 2 à la puissance n-1. Donc, de l'oxyde n-1, il y a 1 demi à la puissance moins 1 fois 3 jours. sur 2 à la puissance n. Donc, quand vous voulez indiquer Pn, compris entre quoi et quoi? Il y a 2 fois 1 sur 2 à la puissance n, et entre 0. C'est un outil de gendarme. La limite de 2 fois 1 sur 2 à la puissance n en plus infini, il y a 0. On a 0. Donc, la limite... X égale à 0. L'encadrement. Oui. يعني كتساوي 0. Donc, la limite de Pn, il y a 0. Maintenant, on passe à l'exercice 2. Qu'est-ce qu'il dit l'exercice 2? On dispose de n urnes contenant. Yallah. On dispose de n urnes contenant chacune x boules blanches et y boules noires. On tire une boule. On tire une boule de la première urne et on la remet dans la deuxième urne. Puis on tire une boule de la deuxième urne et on la remet dans la troisième, et ainsi de suite. Enfin, on tire une boule de la dernière urne. Calculez la probabilité que la dernière boule tirée soit blanche. Donc, monsieur donc, je nous dis l'exercice 2. Maintenant, combien de urnes عندنا؟ n. عندنا اولا عافاك تنقصوا لنا شويه من الصداع، كنسمع شي صداع خصو ينقص. باش عندنا n urnes. ياك وكلهم فيهم عندنا ليرن 1 كلهم فيهم اكس بول بلونش، ما عرفناش اكس تقدر تكون 2 بول بلونش ولا 3 سا ديبون، y بول نوار. هذا ليرن 1. ليرن 2 تا هو فيه x بول بلونش et y بول نوار، etc. La même chose pour l'urne numéro n. X blanche et Y noire. D'accord? D'abord, je nous dis on tire une boule من هذا البروميي urne ونحطها في التالي، ونعاود ناخذ وحده من هذه ونحطها في الاخر اللي تابعه، ناخذ وحده من هذا نيت ونحطها في الاخر، ونبقى غادي حتى الاخرى ونعاود نحطها في هذا. عاد في الاخر ناخذ اون بول ثاني من الاخر ونشوف اشنا هي لا كيسيون. Quelle est la probabilité de tirer? Donc, les qui probabilité de tirer à la fin une boule blanche. Une boule blanche. D'accord? Là, il y a la probabilité. Donc, on va introduire des notations, comme d'habitude. Notons B indice I, le EM tirage donne une boule blanche. Une boule blanche. D'accord. Alors, quelle est la probabilité de B1? La probabilité de B1, c'est quoi? Mais c'est x sur x plus y. X x sur x plus y. Très bien. Et x divisé par x plus y. La question 2. Quelle est la probabilité de B2? Ça veut dire quoi? Tirer une boule blanche, me lire une 2.
Comment répondre à cette question? هنايا كاينين دو كا، سوا غادي تكون مزيوده بول بلون، سوا تكون مزيوده بول ايكغيك، زعما بول نوار. مسيو ما فهمتش اللوكا الاول. عندك مثلا اذا كان عندك مثلا x égale 2 جوج ديال لي بول بلون و 3 ديال لي بول نوار، شنو هي لا probabilité d'avoir une boule blanche من هنايا؟ هي عندك 2 sur 5. divisé 2 par sur 5. D'accord? Est-ce que c'est clair؟ Oui, monsieur. يعني كدير 2 هي النومبر ديال لي بول بلونش اللي عندك كتقسمو على التوتال، يعني 2 بلس 3 هي 5. صافي فهمت. Bien. دابا غنمشيو ل B2. B2 كما قلت لكم عندنا مونك دانفورماسيون، حنا باغيين اشنا هي لا probabilité de tirer une boule blanche من هنا، ولكن حنا ما عارفينش شنو جبنا من هنا، يعني عندي ما مونك. عرفتش شنو اللي قبل. شنو غادي نقول؟ اون ا B1 غتكون فيها B1 دو bar كاس. c'est un système complet d'événements. ياك ولا لا؟ وي مسيو. Donc d'après la formule de probabilité totale, on a quoi? La probabilité de B2 égale la probabilité de B1, probabilité de cet événement, multipliée par la probabilité qu'on cherche à calculer qui est B2, sachant B1, plus la probabilité de B1 bar, multipliée par la probabilité de B2, sachant B1 bar. La probabilité de B1, il y a X divisé par X plus Y. Bien. Oui, monsieur. Maintenant, on va passer à la probabilité de B2 sachant B1. يعني sachant أننا جبنا une boule blanche من هنا، شنو هي la probabilité d'avoir une boule blanche؟ يعني les blanches تزادت فيهم وحدة. x plus 1. Plus 1 divisé X par. plus 1 sur x plus 1 plus y. X plus 1 plus Y. C'est bien. Maintenant, on va passer à la probabilité de B1 bar. B1 bar, ça veut dire quoi? Y sur X plus Y. Il y a Y divisé par X plus Y. Donc, on a la probabilité de B1 bar. Alors, il y a 1 moins proba de B1. Il y a 1 moins X divisé par X plus Y. Il y a comme X plus Y moins X divisé par X plus Y. Il y a Y sur X plus Y. Et par calcul, quand on dit 1, B1 bar, ça veut dire quoi? Tirer une boule noire. Le nombre des boules noires ou Y divisé par total de X plus Y. Ça marche? Maintenant, le premier tirage a amené une boule noire. Quelle est la probabilité? هنا جبت النوار، يعني النوار هما اللي تزادوا فيهم، يعني النومبر ديال لي بول بلونش بقى هو. كيفاش غتكون عندي هنايا x divisé par x plus y plus 1. Plus 1. Ça marche. Oui, monsieur. دابا غنحاول نعمل عندي هنا واحد كومان. شنو هو هذا؟ لا ماشي فاكتور كومان، ماشي بحال هذا. دونك غادي نحاول نحسب وصافي. داكوغ، غتولي عندي شحال؟ هنا غتولي x carré plus x. هنا غتولي عندي plus xy. داكوغ، وكلشي ديفيزي بار كوا؟ بار هادو بحال x plus y facteur de x plus y plus 1. متفقين؟ هادو عندهم نفس المقام، وهذا ضربته في هذا x plus x plus xy. إلا عملت الفوق بإكس اش غادي نلقى؟ غتبقى عندي x فاكتور دو كوا؟ كان خصني نعمل بإكس من هنا، هو كاين هنا وكاين هنا. غتبقى عندي هنايا هي x plus y plus 1 divisé par x plus y plus 1 fois، ما تنساوش هاد x plus y اللي هنايا. إذا إلا اختزلنا بهذا اش غيبقى؟ غتبقى عندكم x plus y. Ça marche؟ واضح ولا لا؟
Oui, monsieur. Oui, Oui, monsieur. monsieur. شنو الملاحظه اللي بانت لكم هنايا؟ ان لا probabilité ديال البروبا ديال الثلاث لا لا بروبا ديال البيدو يعني خرجوا مساويين. ما تمثلاتش. يبان الصوبة ديال بلونش. شافوا معايا بلاتي الله عليكم. دابا يمكن لكم ديروا نفس الخدمه اللي درتها انا وغادي تلقاو ان البروبا ديال بي 3 حتى هي شحال؟ نفسها اكس سور إكس اكس على بلس إكس ايه بلس. كيتبدلش. يعني كيبقى هو. دونك ماتنون اش غادي نقولوا حنايا؟ démontrant par référence que quel que soit n dans n راه واش لا كتعصب من شي حاجة ما كنبقاش نعرف عليها. انت غتخدميش. donc montrant que quel que soit n dans n, la probabilité de Bn il y a x divisé par x plus y. ياك غادي نديروها par récurrence. شنو غنديرو؟ Bien sûr, on a montré que la probabilité de B1 pour n appartient à n étoile. Donc B1 c'est quoi? On a montré que c'est x divisé par x plus y. Donc on n'a pas montré, normalement c'est évident. La même chose pour B2. Mais normalement, il faut juste l'initialisation. Donc on va supposer quoi? Soit n appartenant à n étoile. Supposons que la probabilité de Bn égale x divisé par x plus y, et montrons que la probabilité de Bn plus 1 égale x divisé par x plus y. Alors, on va dire quoi? Donc, il faut normalement utiliser la méthode que j'ai donnée pour B2. On a ce qui est avant Bn plus 1, c'est Bn. Donc, je n'ai normalement. On a l'urne numéro n, et la probabilité, parce que je une boule blanche, Bn. Ou l'urne numéro n plus 1. Ou alors, normalement, je n'ai la probabilité, parce que je une boule blanche maintenant. Alors, بالنسبة لنا نبغي نحسبوا la probabilité ديال Bn plus 1 ولكن احنا ما عارفينش ايش. On a Bn bar est un système complet d'événements. Donc, d'après la formule des probabilités totales, je me dis des abréviations. On a quoi? On a c'est la probabilité de Bn fois la probabilité de Bn plus 1, sachant Bn, plus la probabilité de Bn bar fois la probabilité de Bn plus 1, sachant Bn bar. هذيك كنا لقيناها قبل شحال؟ قلنا par hypothèse نفترضين بلا probabilité de Bn هي x على x plus y. دابا هنا sachant Bn يعني هاد l'urne هذا numéro n لقينا منه une boule blanche. كانوا هما x donc غيولي x plus 1 fois une boule blanche. وهنا غيبقاو y noir. D'accord? لأن خرجنا une boule blanche حطينا هنا غادا ناخذ أخرى. Ça marche? Donc la probabilité d'avoir une boule blanche من l'urne n plus 1 sachant أننا déjà جبنا une boule blanche, il y a x plus y plus 1 divisé par x plus y plus 1. Plus la probabilité d'avoir une boule noire, il y a y divisé par x plus y multiplié par. Et là, je mets une boule noire. Ça veut dire quoi? La composition de l'urne, on a le cas de une boule x boule blanche et y plus 1 boule noire. D'accord? Nous, on s'intéresse par quoi? Par le nombre de boules blanches. Donc, le nombre, c'est x. Mais divisé par le nombre total des boules qui est égal à x plus y plus 1. Si on factorise par x, si on factorise ici par x, voilà, x divisé par x plus y facteur de x plus y plus 1, il reste quoi? Donc ici, on a factorisé par quoi? On a factorisé par ça. Donc il reste x plus y plus 1. On a factorisé par x divisé par ça. Donc il reste y plus y. Et puis on simplifie par ça, il reste quoi? X divisé par x plus y.
Donc, on a montré bien que la probabilité de Bn plus A égale x divisé par x plus y. Donc, quel que soit n appartenant à n, la probabilité de Bn égale x divisé par x plus y. Est-ce que c'est clair? Oui, monsieur. Alors, c'est bien. Est-ce qu'on peut utiliser... oui. Donc, est-ce qu'on peut utiliser ça directement? Donc, vous devez utiliser une récurrence, pas de problème. Maintenant, on va passer à quoi? Est-ce que cet exercice est terminé? Oui. Oui, monsieur, l'exercice. Oui. Vous avez des questions? Non, monsieur. On passe maintenant à l'exercice 3. Monsieur, تقدر تعرف الخطوة de BN bar Oui. الخطوة de BN bar كيفاش حسبنا بي ان بار؟ هو اللي فهمنا كونتري. ايفينمون كونترير. قلتي كيفاش حسبنا حنا بي ان بار؟ شوف معايا مزيانه. شوف انا اللي ياك. سادة حيت ما كان مشات لي لوي عرفت. عندنا اكس بول بلونش و y بول نوار. دابا لا بروبابيليتي مثلا ديال بي 1 ولا ان سارتان مومون كاع. لا بغيتي لا بروبابيليتي دافوار اون بول بلونش شحال هي؟ مثلا عندك هذه الكومبوزيسيون هي اكس ديفيزي بار اكس بلس y لان اصلا في التوتال كاردينال اوميغا هو اكس بلس y وانت عندك اكس بلونش. الا بغيتي بي ان بار شنو هي بي ان بار؟ هي ان موان دي بول بلونش يعني y sur x plus y لان هو لو نومبر دو بول كي نو سون با بلونش اللي هما العدد ديالهم هما نوار العدد ديالهم y. تستعمل العلاقه بيناتهم عندك لا probabilité de bn bar égale 1 moins proba de bn يعوض هي 1 moins x divisé par x plus y. وصافي غتحسب هادشي x plus y moins x divisé par x plus y. Finalement, vous trouvez cy divisé par x plus y. Ça marche? ميرسي. On passe maintenant à la question suivante. Qu'est-ce qu'il dit la question suivante? L'exercice suivant. يلا ناصر قرا لنا بشي صوت مرتفع، الاخرين يطفيو المايك باش نسمعوا مزيان. قرا لنا l'exercice 3. ناصر. Pour espérer reporter un jeu télévisé, les concurrents doivent répondre à des questions de plus en plus difficiles. On estime que la probabilité pour qu'un concurrent donne la réponse exacte à la énième question et ils n'ont Rachid, et ils n'ont droit qu'une seule réponse par question. Une mauvaise réponse provoque l'élimination, soit X, le nombre de réponses données par un candidat. Trouvez la loi de X. Voilà, comment trouver la loi de X? Pour espérer remporter يعني باش يفوز في واحد الجو تيليفيزي لي كونكورون الناس اللي متنافسين على هذا الجو غادي يجاوبوا على دي كيسيون de plus en plus difficile. Et l'équipe d'un difficile, ça y va, on estime que la probabilité pour qu'un concurrent donne la réponse exacte à la énième question et elle n'envoie. On estime que la probabilité qu'un concurrent donne la réponse exacte à la énième question est. On m'a dit, donc زيدوا انتوما. Donc, ما عقلتش واش واقيلا 1 sur n et 1 sur n. صافي هنا غتزيدوا 1 sur n. probabilité باش يجاوب على انيام كيسيون هي 1 sur n. لاحظوا معايا باش يجاوب على لا بروميير كيسيون هي 1 sur 1. ياك يعني هي 1 يعني 100% غيجاوب على لا كيسيون الاولى حيت غتكون ساهله يبداو بالسهل. probabilité باش يجاوب على الثانيه هي 1 demi. لا probabilité باش يجاوب على الثالثه ما حتى هو غادي كينقص بطبيعه الحال لان لي كيسيون غادي كيصعابوا. لا probabilité باش يجاوب عليهم خصهم يكونوا ديفيسيل. المهم حنا ما كيهمناش دابا اش قال لك؟ قال لك سوا اكس le nombre de réponses données par un candidat. يعني trouver la loi de x calculer son espérance. Donc غنمشيو ناخذوا الغويون. دابا هاد الجو تيليفيزي exercice 3 ياك فيها
il a une infinité de questions. Question 1, question 2, question 3. غاديين كيصعب. Question numéro 4 غادي كيطلع. غادي كيصعب. دابا قال لك هنا par exemple la probabilité باش يجاوب على la question indice K إذا سميناها événement هي 1 sur K. D'accord. Alors X c'est quoi? X هو le nombre مثلا واحد الكانديدا نقولوا مثلا سميتو مثلا ناصر. داكور ناصر مشارك في جو تيليفزيون. هاد ناصر هذا يقدر يجاوب على 3 أسئلة ويحبس، يقدر يجاوب على 4 وصافي، حيت اون فوا كتخسر في شي سؤال ما تجاوبش عليه إليميناسيون. الله يعاونك. إذا X هو le nombre de réponses. Donc à quoi est égal X oméga? Le nombre de réponses donné par Nasser, candidat. Dans notre cas, c'est Nasser, candidat. D'accord. يعني le nombre de réponses. يعني شنو هو le nombre minimum اللي غيقدر يعطيه ناصر ديال لي ريبونس؟ واحد. ما تقدرش تبدا من واحد لان انت ديجا زيرو. ناصر شوف زيرو ستة زيرو. ماشي زيرو الله يرضي عليك، راك ديجا غتعطي لا ريبونس الاولى غتجاوب عليها 100%. لان علاش؟ علاش أستاذ؟ لان لا probabilité دو كي 1 شنو هي؟ هي 1 sur 1 يعني هي 1 يعني à 100% غتجاوب على الاولى. وي متفقين؟ اذا هو ناصر جاوب على الاولى غينتقل للثانيه. واش غادي يجاوب على الثانيه؟ سا ديبون شنو هي لا probabilité باش يجاوب عليها؟ 1 على 2. 1 يعني يقدر يجاوب يقدر ما يجاوبش. اذا او مينيموم شحال من ريبونس يقدر يعطي؟ 2. دونك غيبدا من 2. يقدر يعطي 3 يعطي 4 يعطي 5. هاد لا ريبونس الثانيه راه غيعطيها هي غتكون سوا فوس سوا فغي. انا ما كيهمنيش، اللي كيهمنا هو لو نومبر دي ريبونس مينيمال اللي غيعطي هو 2 وكتبقى غادي. يعني هي ان ايطوال موان 1 يعني خصنا نبداو من 2 للفوق. اسكو سي كلير؟ وي مسيو. اذا كانوا دي كيسيون قبل ما ندوزو للاخرين. التمرين سي. دونك شنو غادي نديرو ثاني؟ غادي ناخذوا مثلا شي غنديرو واحد نوتاسيون، غنديرو نوتاسيون غادي نديرو بي اي لو كانديدا. بلاتي ندير الباتري ديال شانجور. Alors, غناخذو بي انديس اي لو كانديدا اللي هو نوتر كا ديالنا هنا هو ناصر répond ياك à la question numéro I. D'accord? Bien indice. Ça veut dire, soit on va prendre un élément K dans X oméga. Alors, la probabilité pour que X soit égal à K. شنو معنات X égale K؟ يعني أن ناصر غيعطينا K réponse. متفقين؟ إذا باش يكون عنده K réponse شنو خصو يدير؟ خصو la première réponse يجاوب عليها. La deuxième réponse حتى هي يجاوب عليها. وغيبقى غادي تانيين. إذا حتى البيكا. La réponse numéro K-1 غادي يجاوب عليها. شحال دابا جاوب على من ريبونس صحيحة؟ K-1 ياك؟ إذا لو نومبر دي ريبونس اللي عطى لحد الآن هو K-1 ولكن حنا بغينا K. إذا الأخرى هي اللي ما عندوش فيها جاوب عليها خطأ. إن فوا جاوب خطأ صافي وقف اللعب. متفقين؟ وي. إذا هذه هي لا موديليزاسيون دو إكس. دونك أون إوتيليزون هنا شنو هي هذه؟ هي لا probabilité de B1 fois est-ce qu'il répond indépendamment à هذه les questions. ما عرفتش واش كيقول لك لي. En tout cas, est-ce que كاينه l'indépendance ما بين les questions؟ غالبا
عرفت لي لونسي واش قالوا شي حاجه ولا لا faut voir قال لك pour un juge Indépendant, باينة. doivent répondre à des questions de plus individuelles. On estime que la probabilité. Bien sûr, il y a des questions indépendantes. On va se poser questions indépendantes. Même si ils ne sont pas indépendantes, les nattes, on a la probabilité de répondre à chaque question. Bien sûr qu'on est indépendant, sinon ma proche difficulté croissante. Alors, on va passer. Donc, ça, c'est quoi? C'est la probabilité de B1 fois la probabilité de B2 fois, ici, la probabilité de BK-1 fois la probabilité de BK bar. Les questions sont indépendantes. Sinon, vous allez conditionner sur utiliser la formule de probabilité composée. La probabilité de P1, il y a 1, on va répondre avec certainement la question 1. Ici, c'est 1 demi fois 1 sur 3, et on va commencer jusqu'à 1 sur K moins 1. Elle ne va pas répondre à la question K. Quelle est la probabilité de ne pas répondre? Ça, c'est quoi déjà? Ça, c'est quoi? La probabilité de BK bar, c'est quoi? C'est 1 moins probable de BK. D'accord? Mais 1, à quoi est égal probable de BK? C'est 1 sur K. Donc, c'est K moins 1 sur K. D'accord? Il donne la probabilité de ne pas répondre à la Kème question, il y a K moins 1 divisé par K. Donc, si on calcule tout ça, ça va donner quoi? 1 fois 1 fois 1 fois 1, donc c'est K moins 1. 1 fois 2 fois 3 jusqu'à K, c'est K factoriel. Donc, quelle est la loi de X? Donc, lorsqu'on vous demande de déterminer la loi de X, il faut déterminer le sépore égal à n étoile privé de 1. Et quel que soit K dans X oméga, la probabilité pour que X soit égal à K est égale à quoi? C'est K moins 1 divisé par K factoriel. Voilà, c'est ça la loi de notre variable. Ça marche? Oui, monsieur. Oui, monsieur. Maintenant, on va passer à la question suivante. Qu'est-ce qu'il dit la question suivante? Calculer son espérance. Voilà. On a montré que X de oméga égale 2, 3 jusqu'à l'infini. Donc, on ne va pas écrire ça. Donc, je vais l'écrire de façon logique. Et l'espérance de X égale quoi? Et on a montré que la probabilité de X égale K, c'est K moins 1 divisé par K factoriel. Alors, l'espérance de X. Alors, il faut faire attention. Ici, on a le sépore est infini. L'espérance de X, il faut normalement, avant d'écrire cette expression, il faut étudier la convergence de la série qui permet de définir l'espérance. Donc, il faut étudier la convergence de quoi? Étudiant la convergence de la série, la somme pour K supérieur égale 2 de K fois la probabilité de X égale K. C'est ça l'espérance. D'accord? K commence à partir de 2. Donc, il faut étudier la nature de cette série. Alors, on a la somme pour K égale à 2, 2K multiplié par probabilité de X égale K, ça va donner quoi? Et la somme pour K supérieur ou égal à 2, 2K multiplié par quoi? C'est K moins 1 divisé par K factoriel. Mais K factoriel, c'est quoi? C'est K multiplié par K moins 1 factoriel. Donc, il reste quoi? C'est la somme pour K supérieur ou égal à 2. Non, c'est K moins 1 divisé par K moins 1 factoriel. Factoriel. Il y a un factoriel ici. Mais on peut simplifier aussi. 1 K sur K moins 2. On peut l'écrire, c'est K moins 1 fois K moins 2 K moins 2 factoriel. Donc, il Il reste y a 1 sur K moins 2 factoriel. allant de 2, de 1 sur K moins 2 factoriel. Alors, ici, la somme commence à partir de 2. Donc, je peux l'écrire à partir de 0.
de 1 sur k factoriel. D'accord? Qui a utilisé un changement de variable. Ça, c'est quoi? C'est 1 à la puissance k. Vous vous rappelez la série géométrique, la série exponentielle. 1 à la puissance k, pour k sur k factoriel, pour k c'est égal à 0. Cette série converge vers e à la puissance a. Donc, converge vers quoi? E à la puissance 1. Donc, cette série y converge. Donc, x admet une espérance et l'espérance de x égale E. Ça marche? Oui, monsieur. Alors, est-ce que l'exercice est fini? Oui. On va passer maintenant à l'exercice 4. On va passer maintenant à l'exercice 4. Qu'est-ce qu'il dit l'exercice 4? Soit n appartient à n étoile, x une variable aléatoire telle que x, c'est port de x, c'est de 0 jusqu'à n, et la loi est donnée par cette formule. Déterminer a, ça veut dire cette constante. Alors, l'exercice 4. Alors, pour ces ports 0, 1, 2 jusqu'à n. Et là, quel que soit k dont x sont égaux, P de x égale à k de x égale k, égale a sur k plus 1 a sur k plus 1, fois la combinaison de n parmi k. k parmi n, c'est ça? Oui. D'accord. N On sait que pour déterminer a, on sait que, bien sûr, la somme k allant de 0 jusqu'à n de la probabilité de x égale k égale à 1. Ça veut dire quoi? Ça, c'est quoi? C'est la somme de a divisé par k plus 1, n sur k. علاش درتي égal à 1 La somme des lois. باش كدير مثلا لوا دو probabilité. عندك هنا 1 صافي كتجمعهم كتلقى واحد 1 ولا؟ Oui. هاد لا كونستانت a غتخرج من لا somme. Ici c'est n, il reste 1 sur k plus 1, facteur de n divisé par, non, k parmi n, égale 1. Maintenant, je vais simplifier cette expression. Alors, à quoi est égal k parmi n? Vous vous rappelez 1 sur k plus 1, normalement, ça c'est quoi? C'est n factoriel divisé par k factoriel, facteur de n moins k. Ça, c'est l'expression de k parmi n. Maintenant, si on multiplie k plus 1 fois ça, ça va donner quoi? N factoriel divisé par k plus 1 factoriel. D'accord? Fois n moins k factoriel. Alors, je vais écrire quoi? Je vais écrire ici n plus 1 factoriel. Bien sûr, j'ai multiplié ici par n plus 1. Je vais mettre ici n plus 1. Ici, c'est k plus 1 factoriel. Et ici, je vais multiplier par n plus 1 هي k plus 1 facteur صافي moins k plus 1. D'accord? Alors, n plus 1 moins k plus 1, c'est cette quantité. Mais, ça, c'est quoi en utilisant les combinaisons? C'est 1 sur n plus 1 fois k plus 1 parmi n plus 1. D'accord? On a cp parmi n, c'est n factoriel divisé par p factoriel
fois n moins p factoriel. Donc, j'ai passé de là à là. À la place de n, j'ai n plus 1. À la place de p, j'ai k plus 1. C'est factoriel. Donc, je remplace ici. Ça va donner quoi? C'est a fois la somme pour k allant de 0 jusqu'à n de بس S. ما فهمتش هذيك اللي ندور عليها حتى اللي طاب الاخر هذيك لا كومبينيزون هذه ايوا هذا فورميل عندك اون جينيرال وي صافي فهمتها بحال كترجع من هذه لهذه. اه Donc, ça va donner quoi? 1 sur, je vais remplacer cette quantité par 1 sur n plus 1, combinaison de k plus 1 parmi n plus 1. C'est ça la difficulté. 1 sur n plus 1, c'est constante, il va sortir de la somme. Donc, il reste quoi? De ck plus 1, de c égale 1. Alors maintenant, je vais effectuer un changement de variable. Ça, c'est quoi? La somme de k parmi n, mais k allant de quoi? De 1 jusqu'à combien? Alors, je vais laisser ici, pardon. Alors, je dois reprendre ceci à partir d'ici. Alors, je vais continuer ici. Alors, ça va donner quoi? 1 sur n plus 1 fois la somme. Alors, ici, je vais utiliser un changement de variable. Donc, c'est k n plus 1. À la place de k plus 1, je vais mettre ici un certain i. Donc, je pose i égale k plus 1. Donc, si k égale 0, i égale غادي تولي واحد 1. Si k égale n, i égale n plus 1. Donc, ceci équivaut à quoi? A sur n plus 1 غتولي من واحد حتى ل n plus 1 de i égale 1 jusqu'à n plus 1. I parmi n plus 1. Alors, si je cherche à commencer cette somme à partir de 0, donc je peux écrire A sur n plus 1. Ici, je peux écrire la somme pour i allant de 0 jusqu'à n plus 1, i parmi n plus 1. Mais il faut retrancher le premier terme qu'on a ajouté. Il faut retrancher ces 0 parmi n plus 1. Et tout ceci égale 1. Pourquoi j'ai commencé de 0? Normalement, je cherche à utiliser la formule de binôme de Newton. Qu'est-ce qu'il dit la formule de binôme de Newton? À la place de n, je vais utiliser n plus 1. C'est la somme pour k, pour i allant de 0 jusqu'à n plus 1 de ci parmi n plus 1, a à la puissance i fois b à la puissance n moins i. C'est ça? N plus 1, pardon. Moins i. Ça marche? Si on prend a égale 1 et b égale 1, ici on trouve quoi? C'est 1 plus 1, ça fait combien? 2 Donc, كتولي عندي هنا شحال؟ خلينا نشوف التليفون اش بغا. الو؟ السلام عليكم.
سي ناصر نورا باقيين هنا Oui, monsieur. يلا نكملوا ياك دونك الا خدينا وي الا خدينا ا كتساوي 1 و بي كتساوي 1 غتولي عندي هنا هادو غيوليو 1 1 بمعنى غتولي عندي غادي نخرج بواحد لا فورميلا شنو هي لا سوم ديال اي parmi n plus 1. Donc pour i allant de 0 jusqu'à n plus 1. D'accord. Donc هذا غيولي 1 1 ولكن هاد الجهه غتولي عندي هي 2 à la puissance n plus 1. Ça marche. اذا هاد الشيء نرجع دابا ليكيفالونس ديالي اللي كنت خدام فيه غتولي عندي هنايا a divisé par n plus 1 وهنا قلنا هذه هي 2 à la puissance n plus 1 وهنا غنحسبوا هذه غتعطيني 1 égale 1. Donc finalement a égale n plus 1 divisé par 2 à la puissance n plus 1 moins 1. Ça marche? C'est ça la constante A. تتعاودوا هادشي راه بان ليا شويه مجبد ياك ناصر. Oui, monsieur, شوية. والموحشتك ساكته. مسيو متبعة معاكم جاني هادشي مجبد. تتعاودوا بشويه بشويه ضروري خصنا أستاذ تخلينا l'enregistrement. راه كيتسجل صافي. واخا نرجعوا المهم حنا دابا لقينا ا هي n plus 1 divisé par 2 à la puissance n plus 1 moins 1. نحاولوا نرجعوا لا كيسيون الاخرى. شنو قال لك هنا؟ حنا لقينا ا قال لك calculer l'espérance ديال X plus 1. x plus 1 ou l'espérance de x plus 1 plus x multiplié par x plus 1 puis calculer l'espérance de x par L'espérance de X plus 1, c'est variance. غادي نكملوا هذا ليكزارسيس ونوقفوا حتى المره الاخرى ونكمل. Alors, l'espérance de x plus 1, déjà la loi déjà x oméga دابا في la question 2 je crois la P ما عقلتش قلنا 0 1 2 jusqu'à n ياك. et la probabilité de x égale شحال قلنا k هي دابا لقينا ا ولكن غنخليوها دابا ماشي مشكل باش الاكسبرسيون لقينا شويه طويله. دونك هي كانت k parmi n ياك ناصر. Oui. غادي نحسبوا ليسبيرونس ديال اش هادي راه k هادي ولا n ديال X plus 1. دي k ماشي n. l'espérance de x plus 1 théorème de transfert اش كتقول لنا هي لا somme ديال k كيمشي من 0 حتى ل n ديال k plus 1 multiplié par la probabilité de x égale k. D'accord. إذا هي شحال هي la somme pour k allant de 0 jusqu'à n ديال k plus 1 fois a divisé par k plus 1 fois c'est k parmi n. يعني هذا غيتختزل مع هذا غيبقى عندي هو لا somme ديال k كتمشي من 0 حتى ل n مي هذيك لا كونستانت a غتخرج من لا somme غتبقى عندي سي k parmi n هي a facteur de quoi la somme de k allant de 0 jusqu'à n نقدر نكتب هذه هي سي k parmi n fois 1 à la puissance k fois 1 à la puissance n moins k. ونستعمل الفورمول ديال البينوم دو نيوتن. اش كتقول الفورمول ديال البينوم دو نيوتن بمعنى سي k allant de 0 jusqu'à n de ck parmi n a à la puissance k fois b à la puissance n moins k هي a plus b à la puissance n. اذا غنطبقوا عليه تولي هي a fois 1 plus 1 à la puissance n. دونك حنا شنو لقينا a هي 2 a شحال لقينا فيها لقينا فيها هي 2 à la puissance non c'est pas 2 لقينا فيها n plus 1 c'est ça. لقينا n plus 1 divisé par 2 à la puissance n plus 1 moins 1 c'est ça a multiplié par 2 à la puissance n اللي هي هذه. donc finalement l'espérance de x غيكون هو l'espérance pardon de x plus 1 donc
l'espérance de x plus 1 égale 2 à la puissance n, facteur de n plus 1 sur 2 à la puissance n plus 1 moins 1. Maintenant, l'espérance de x. Si on cherche à calculer l'espérance de x plus x, on voit l'espérance de x plus 1 moins 1. On va travailler par la linéarité. X plus 1 moins l'espérance de, l'espérance de 1. Moins x, pardon, ici. Non, moins 1. Moins 1. Il y a moins l'espérance de 1, mais l'espérance de 1, il y a 1. Donc, ça va donner quoi? C'est 2 à la puissance n facteur de n plus 1 sur 2 à la puissance n plus 1 moins 1 moins 1. وكملوا. مسيو انا ما فهمتش في الاول من درنا بحال درنا شونجمون دو فاريابل ليسبيرونس ديال اكس بلس 1 عاودتي غير في هذيك كا وهذيك بي دو اكس ايكال كا بلاتي هذيك راه سميتها تيورم دو ترانسفير. تيورم ترانسفير تيورم دو ترانسفير. إلا عندك أنت مثلا بغيتي تحسب ليسبيرونس ديال شي فونكسيون دو إكس شنو كدير؟ هي لا سوم pour k décrit x oméga via g de k multiplié par la probabilité correspondante. D'accord? هاد لو كا ديالنا g de x هي شحال؟ هي x plus 1. D'accord? Oui. يعني g de k غتولي هي k plus 1. ها هي k plus 1. صافي؟ Oui, monsieur. صافي on détermine l'espérance نشوف شنو باقي لنا نحاولوا نختموا. L'espérance de x facteur de x plus 1. دابا انتبهوا معايا دابا حسبنا اش استعملنا حسبنا هذا ياك حسبنا ليسبيرونس ديال اكس بلس 1 وخرجنا منه هذا ديريكتومون. دابا غنحاولوا نحسبوا هذا باش نستنتجوا منه لا فاريونس. داكوغ؟ اذا كيفاش غادي نحسبوا؟ دونك غادي نمشيو لنفس الطريقه نمشيو للقبيضه. Alors, comment calculer l'espérance de x facteur de x plus 1? Ça va donner quoi? C'est, par définition, c'est un théorème de transfert en ça. Il y a la somme, il y a le k qui est in, il y a le k, facteur de k plus 1, multiplié par quoi? Multiplié par x est égal a divisé par k plus 1 fois ck parmi n. D'accord? C'est ça? Donc, غتمشي ليا k plus 1 مع k plus 1 غتبقى ليا شحال؟ تبقى عندي هي a constante غتخرج من la somme غتبقى عندي k allant de 0 jusqu'à n de k fois ck parmi n. هادشي اللي غادي يبقى. دونك ما يمكنلياش نستعمل التيوريم دو بينوم نيوتن لان هنا عندي ك فاريابل دونك غادي يبقى لي راسم. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نحاول نسامبليفي كما درت قبيلات اون utilisant لو كوفيسيون بينوميال. دونك سي ك بارمي ان غتولي عندي هي ك multiplié par n factoriel divisé par شحال قلنا par k factoriel هنا n moins k. دونك شنو غادي ندير؟ هنا غادي تختزل ليا واحد ك مع هذا غتبقى ليا n فاكتوريال ديال n موان 1 وهنا غنختزل دونك n فوا n موان 1 فاكتوريال هي n فاكتوريال وهاد ك غتمشي مع هادي غتبقى عندي هنايا ك موان 1 فاكتوريال وهنا هاد n موان ك راه هي نفسها n موان 1 موان ك موان 1 فاكتوريال. هاد الحساب هذا اللي حسبتو غتلقاو هو هذا. إذا هاد لا فورميلا اش غتعطيني هي n فاكتور دو كوا سي ك موان 1 parmi n moins 1. إذا غتولي عندي لا فورميلا شنو هي a fois la somme pour k. Déjà ici هنا إلا خدينا k égale 0 غتعطينا هاد لو terme 0 donc je peux commencer la somme ديالي à partir de 1. donc نقدر ندير هنايا 1 jusqu'à n de k de ck parmi n ونخدم بهذا الشيء اللي عندي هنايا غادي نرومبلاسي تولي عندي هي a la somme ديال k allant de 1 jusqu'à n
de n هنا c'est k moins 1 n moins 1 خرجت n حيت ولات constante غتبقى عندي هي a la somme pour k allant de 1 jusqu'à n 2 na n constante k moins 1 n moins 1 غادي ندير ثاني واحد petit changement de variable نوضع i كتساوي k moins 1 دابا إذا كانت عندي i إذا كانت k هي 1 وإذا كانت k هي n شنو غتولي i غتولي هي 0 إذا كانت k هي 1 وإذا كانت k هي n i غتولي هي n moins 1 d'accord alors بالنسبة للمبرزيط غتبقى عندي هنا شحال هي a fois n هاد لا سوم قلنا غنبداه ب i غيمشي من 0 حتى n moins 1 d'accord n moins 1 هنا غتبقى عندي i وهنا n moins 1 encore une fois غنستعملو la formule du binôme de Newton à la puissance i fois 1 à la puissance n moins 1 moins i اش غتقول لي formule du binôme de Newton هي a fois n fois h 1 plus 1 à la puissance ماشي i هاد المرة وإنما n moins 1 donc غتولي عندي هي a fois n fois 2 à la puissance n moins 1 donc شنو لقيت؟ لقيت l'espérance ديال x facteur de x plus 1 كيعطيني هو a fois n fois 2 à la puissance n moins 1. Je ne vais pas remplacer a, il y en a a. Donc, comment déterminer, à partir de ceci, comment déterminer la variance? Vous connaissez que la variance, c'est quoi? C'est l'espérance de x carré moins l'espérance de x, le tout au carré. L'espérance de x, on a déjà calculé l'espérance de x. Donc, déjà, la question précédente. L'espérance de x carré, on n'a pas calculé l'espérance de x carré. On ne va pas la calculer directement à partir de la loi, mais on va utiliser cette égalité. On a quoi? On a x facteur de x plus 1 égale combien? C'est x carré plus x. Donc, x carré égale quoi? X facteur de x plus 1 moins x. Transforme le x à l'autre côté. Donc, l'espérance de x carré, c'est quoi? C'est l'espérance par la linéarité de l'espérance moins l'espérance de x. Cette quantité, on a déjà calculé, est égale à cette quantité. L'espérance de a est déjà calculée. Maintenant, je vais remplacer cette quantité par l'espérance de x carré moins l'espérance de x, le tout au carré qui est déjà calculé dans la question précédente, et je calcule la variance. C'est un calcul à faire. Ça marche? Oui, mais On va s'arrêter ici. Monsieur, ما تنساش l'enregistrement. هو دابا غادي نخليه. D'accord, monsieur. نعود بحثنا. Pas de questions?